Lahir ana' abdhina kèyaè, lahir malem Sennèn, ènyamana pasèra? Nyama saja minta barokah ka kèyaè. Satèya adâ', la yakinan ka Google rowa orèng. Mangkana nyamana na'-kana' satèya, masya Allah, bâdâ sè nyama sepeda motor, nyamana ana' satèya. Palèng pelengngen mon pas andi' manto ta' bisa maca Qur'an, masya Allah. Èsoro atakbir kana la ta' ghenna. "Cong, imami, Cong." Cè' bongala manto. Embana la seppo sè noro' berjamaah èding-duding. Paloros, Mbah, paloros. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ka'dinto kalau diterjemah, moga-moga ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam, èngghi kèyaè, moga-moga padâ èpasalamet sareng Allah. Hidup di masa pandemi virus corona, tidak semua pengajian itu berlangsung aman. Satu-satunya kegiatan yang berlangsung aman, kalau saya lihat, itu hanya ada di Madura. Kaulâ mestinya besok dari Madura langsung ke Bandara Juanda, dan kegiatan saya mestinya di Kaltim, di Balikpapan. 4 hari, termasuk Samarinda dan Kutai Kertanegara. Hari ini kami dapat surat bahwa untuk di Kaltim dianggap zona merah dan pengajian gagal. Ndak boleh saya masuk sana. Mèlana para rabu sadhâjâ, kaulâ dâri Jhâbâ nyambi masker. Ikuti protap kesehatan, social distancing dijaga, masker dipakai, dan cuci tangan. Tapè ghulâ ngabâs ka'anto dâ' sè ngangghuy masker. Èsabâ' kèya bân ghulâ. Artèna apa? Ngadu kebbal neng dinna' rè satèya. Artinya apa, Kiai? Bahwa tatkala kemudian seluruh ikhtiar manusia itu kita abaikan, maka ada senjata terakhir orang Islam, èngghi ka'dinto ad-du'a silahul mu'minin, bahwa doa itu adalah senjata bagi orang mukmin. Terro salamet, ayo adu'a anyo'on ka Ghustè Allah. Terro bârâs, ayo adu'a anyo'on ka Ghustè Allah. Terro sehat, terro ghâmpang rejekkè, ayo adu'a bân anyo'on ka Ghustè Allah. Penyakit memang ada. Nyarè panyakèt ta' ollè, tako' ka panyakèt ta' ollè. Fa innallaha yasyfin, karena sebenarnya yang menyembuhkan kita semua adalah Allah. Odi' karena Allah, mati pun karena Allah. Maka dalam mangèrèng pabânnya' adu'a bisaos. Salah satu di antaranya apa doa, Kiai? Ya, salam itu, Pak. "Assalamualaikum" itu adalah doa. Saya lempar ka panjhennengngan, empèyan kabbhi ter salametta, candhek ghânèka, Pak, dan katakan, "Èngghi, Kè, moga-moga padâ èpasalamet sareng Allah." Coba sekali lagi, ghulâ cè' kerrongnga ka masyarakat Kowèl nèka. Kaulâ dhimèn 15 tahun yang lalu, tatkala ghulâ onjhângan ka Madhurâ, segghut ngènep neng è dâlemma nèka. Haji Ali Maghi, ngènep ka Samalolo. Mangkèn ghellâ' nyambut ghulâ cè' sennengnga, pagghun ngodâ, Pak Haji Ali Maghi. Alhamdulillah. 15 tahun yang lalu ghulâ pon segghut onjhângan ka kanto. Marè ghânèka ghemmet pas, dâ' sè ngonjhâng polè rèng dinna'. Buru satèya ya ngonjhâng polè. Alhamdulillah, ini merupakan pertemuan awal yang mudah-mudahan terus berkelanjutan, èngghi. Bân ghulâ marè pangajiân è Kowèl nèka langsung come back to my home, pulang. Anapa? Karena ghulâ pon nem arè bâdâ è kanto. Tadi pagi ghulâ neng Pangremman, kemudian sorenya ghulâ pindah neng Nyuwates, tepatnya di Asem Jhârân, perkawinan, mangkèn terakhir kanto. Jadi tanggal 8 Syawal ghulâ pon bâdâ Pamekasan istonya. Mangkèn nèka terakhir, ghulâ senneng. Ini merupakan pertemuan awal polè ghulâ bân masyarakat kanto. Moga-moga è dhunnya apolong, neng akhèrat ter padâ èpapolong neng sowarghâna Allah. Coba sekali lagi, an-nazru ala wajhil alim ibadah. Ngabâs tok ka rèng alim ibadah la. Sapa'a bhâi kèyaèna mon bâdâ pangajiân, sampèyan mandeng. Timbul mahabbah, kecintaan lagi. Ya Allah, padu'a tanpa terasa nyapcap aèng mata, ya Allah, dâr lanjhângnga omor, Kè. Daripada apolong abâ' dhunnya akhèrat. Maka setiap tetes air mata itu akan menunjukkan pahala dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ. Mangkana para rabu sadhâjâ, mon pangajiân, "Fa idza sha'idal khatibu 'alal mimbar, fala yatakallamanna ahadukum, wa may yatakallam faqad lagha." Apabila seorang muballigh sudah mulai bicara di atas mimbar, mon la kèyaè molaè abu-dhâbu, "Fala yatakallamanna ahadukum," perhatikan, hènga' sè è bâbâ cè' rammè sakalè. Kalau di atas bicara, di bawah juga bercerita, faqad lagha. Maka sia-sialah pengajian, rogi biaya, rogi tenaga, rogi bâkto, èngghi? Carana ansitu wasma'u. Ansit anteng, isma' mendengar. Sini ya. Anteng coma mendengar. Èkèr-pèkkèr dhâggi' dhâbuna kèyaèna rè. Sekiranya abâ' merasa benar adanya, bânnya'an bhendherra sesuai dengan tatanan syariat agama, tekket dâdâ dan katakan, "Alhamdulillah, moga-moga abâ' ollè hidayah dari Allah." Tapi sekiranya hadir ke pengajian aromasa bânnya' sala, Pak. Tidak jarang saya melakukan pengajian di jajaran TNI Polri. Ghulâ apidato di pejabat pemerintahan, kaulâ apidato di beberapa pesantren, masyarakat, pengusaha atau petani, dan dirinya hadir ke pengajian merasa banyak dosa, nè kadhâng-kadhâng tanpa terasa nyapcap aghili aèng mata, segera istighfar ka Ghustè Allah. Tapè bâdâ kèya sèpa' anteng tennang. Ngèddhâ. Bânnè ngèdingngaghi, rè. Ngèddhâ, ghi' endâ' monyèn kèya, rè. Iyâ, aghili kèya dhâggi', rè. Nyapcap kèya. Jail, jail mereka. Coba sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idzuhu, qala, "Ya bunayya, la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim." Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadaratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kèyaè, sadhâjâ tokoh masyarakat, sadhâjâ ghuru ngajhi, wabil khusus pengasuh lembaga Tarbiyatus Sholihin Kelurahan Kowel, yang terhormat Kiai Mahmudi Zain, yang baru saja telah memberikan kata sambutan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, seluruh jajaran pemerintah setempat, kepala desa atau yang mewakili beserta perangkatèpon, Jam'iyah Hadrah Shalawat yang saya banggakan, namanya ya As-Sholihin. Ma' ta' padâ seragam. Dina lengkapin bâ' lebbi, lebbi. Hadirin kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah malam ini kita dipertemukan. Kemasan acaranya dalam rangka Haflatul Imtihan Lembaga Pendidikan Islam Tarbiyatus Sholihin, Kowel, Pamekasan, Jawa Timur. Tapè para rabu sadhâjâ, nuansanya ini masih Syawal. Semampang ini nuansanya Syawal, secara pribadi, Al-Fakir Abdul Malik Sanusi mengucapkan minal aidin wal faizin wal makbulin wa antum bi khair kullu am. Kaulâ mènta sapora ka panjhennengngan sadhâjâ, èngghi. Manakala di tahun-tahun yang lalu ada tutur kata yang kurang baik atau perilaku yang kurang berkenan, malam ini sapora'aghi bhâdhân kaulâ, Pak, èngghi. Namanya manusia pasti punya dosa. Sabhâligghâ panjhennengngan, manakala di tahun-tahun yang lalu empèyan jhughân pernah andi' sala ka kaulâ, pernah menilai salah atau pernah juga menilai salah ka kaulâ, baik tutur kata atau perbuatan empèyan pernah sala ka kaulâ, malam ini Allah dan malaikat saksinya, kaulâ nyapora ka panjhennengngan sadhâjâ, èngghi. Sehingga keluar dari majelis taklim ini termasuk ghufira lahuma qabla ayatafarraqa, termasuk orang-orang yang sama-sama diampuni dosanya oleh Allah. Anapa ghulâ ma' anyo'on nga' nèka para rabu? Terros terrang bisaos, palèng rogina orèng, palèng calaka'an orèng, rogi mon la marè pasa'an, la marè tellasan, ghi' pagghun andi' dhusa, palèng rogi. Berarti Ramadan dan Syawal tidak lagi dijadikan momentum untuk peleburan dosa. Padahal jhâ' sakèng la abâ' rampok sakalè, malèng sakalè, bhâjingan sakalè abâ', tapè endâ' apasa, ghufira lahu, sanèka bhâkal èsapora dhusana sareng Allah Subhanahu, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Mangkana para rabu sadhâjâ, mon abhânta dhusa nèka sobung orèng sè ta' andi' dhusa. Ghulâ bân empèyan manossa, kan? Ma' bâdâ sè ta' nyaot. Ma' sial ko' teppa' kabhâi adâ' rè. Ghulâ bân empèyan manossa, kan? Bersyukurlah jadi manusia. Manusia adalah makhluk yang terbaik. "Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Aku ciptakan manusia, palèng bhâghussa makhluk, iyâ manossa. Loh, nèka dhâbuna Allah, Pak. Kala ontong ghulâ bân empèyan ta' èpadhâddhi rang-ghârângan bân Allah. Kala ontong ghulâ bân empèyan ta' èpadhâddhi mosèng. Kala ontong ghulâ bân empèyan ta' èpadhâddhi bu', ta' èpadhâddhi tèkos, ta' èpadhâddhi mothak. Sudah, syukuri saja. Ommaddhâ Nabbhi Musa èajhâk tundhu' ka Pangèran ta' endâ'. Bhebbheng ommat Nabbhi Musa, iyâ Isra'il rèya. Èsoro yakin ka Allah ta' endâ'. Dulu di masa Nabi Musa, dia nantang kepada Tuhannya Musa, "Mon bâ'na jhâ' andi' Pangèran, coba ra papeddhâng ka engko', Musa." Akhirnya èbâsto è Qur'an ommaddhâ Nabbhi Musa, "Kunu qiradatan khasi'in." Jadilah kau umat Musa qiradatan, kera, khasi'in, yang jelek-jelek. Seketika seluruh umat Nabi Musa berbulu, langsung dhâddhi mothak, Pak. Sampè' ka potona mangkèn, ghi' terro bâstowan kadhuwâ berarti Isra'il. Mèlana para rabu sadhâjâ, ghulâ bân empèyan la ontong dhâddhi, yakin ghi, manossa sampèyan ghi? Pertahankan dirimu sebagai manusia. Nèka, Mas, sè penting nè. Mon manossana la manossa, tapi pertahankan dirimu sebagai manusia. Carana mon bisa mempertahankan manusia dâ' remma, perbanyak syukur kepada Allah. Mon sapè rowa bân arè arangka' malolo, Mbak. Elastisitas tubuhnya jauh bhâghusân manossa. Embi' arangka', mon manossa asèla bisa, ngonjhur bisa, ajrukong bisa. Ini manusia, nongngep bisa, aghentang bisa. Ngghi napa bhunten? Coba ghulâ tanya ka sampèyan jujur, jujur lho. Bâdâ sapè asèla? Enjâ' mè' sampèyan nemmo sapè jhur-ngonjhur pas ko'-roko'an? Nggak ada. Yang kedua, apa keistimewaan manusia, Kiai? An-natiq, dia punya kecerdasan pikiran. Sehingga dengan kecerdasannya, manusia dipilih oleh Allah menjadi khalifatullahu fil ardi. Èsoro ator ka manossa, Ta' èbâghi ka jhârân, ta' èbâghi ka ghâjâ, walaupun dia besar tubuhnya. Sampè' jhârân dhi ngoso', ma' ta' èbâghi ka engko' bân Pangèran. Padahal kalau dari sisi kekuatan, kecepatan dan kekuatan dia lari, jauh manossa. Arèya ceppetan bân kowatan jhârân. Tapè jhârân ta' paham kalau manusia punya kelebihan yang namanya otak itu. Dengan kecerdasan otak manusia, manusia mampu menciptakan mesin-mesin otomotif. Manusia mampu menggerakkan mesin mobil yang kekuatan dan kecepatannya diukur dengan kuda. Maka terciptalah mobil yang bernama Mitsubishi Kuda. Ada yang berbentuk Pajero, ada yang berbentuk double cabin Strada. Ghulâ nyambi Pajero. Full tank dâri Bândâbâsa, Bâdârus ka Madhurâ. Ta' bu-ambuwân, jhâ' dâ' ngangsorè rèya Pajero. Coba adu bân jhârân, ghân propoli engko' nongngep jhârân rowa. Ya Allah, ma' bâdâ sè santa'an bân engko'. Otak manusia nggak bisa dilawan. Ghi napa bhunten? Inilah kemampuan manusia. Dengan kecerdasan manusia, terciptalah jembatan Suramadu. Ghi napa bhunten? Burung juga pernah sombong. Ma' èbâghi ka manossa, padahal manossa ta' bisa ngabbher enga' engko', can burung. Burung tidak faham kalau manusia itu punya kecerdasan. Habibie dari Parepare, mantan Menristek, mantan Presiden Republik Indonesia, selama masa hidupnya, dia mampu mendesain pesawat 364 pesawat. Ta' bân ta' rèng luar negeri, Pak Habibie. Makènè'-kènè' cèthagghâ Pak Habibie, aro bisa aghâbây pesawat. Ta' tanto cèthak rajâ bisa aghâbây pesawat. Dhâng-kadhâng ghâbây pentola bakso ro ghun pèra'. Tergantung kecerdasan. Ghi napa bhunten? Èjhuwâl ka Korea, èjhuwâl ka Jerman, èjhuwâl ka Jepang dengan Habibie. Masya Allah. Secondnya saja kalau pesawat, Ustadz Yusuf Mansur kemarin, karena dia punya follow Twitter yang luar biasa, banyak santri di luar negeri, dia coba-coba untuk membeli pesawat jet pribadi. Second dari pesawat jet itu berapa? 800 miliar. Mangkana mon bisa aghâbây pesawat sèttong, piyan kobâsa pon. Harganya ada yang 1 triliun, 2 triliun. Masya Allah. Orèng sè cerdas ghâmpang. Akhèrra dâ' remma. Orèng Kowèl Pamekkasan dinna' sè entar ka Mekka. 24 bis, 20 bis entar ka Juanda, èonyot sèttong pesawat. Makè la bis nga' rowa lanjhângnga ka pesawat palèng ngaso' sèttong. Ada yang isinya 400 orang satu pesawat, Saudi Airline, Garuda Airways, itu isinya 800 orang. Satu orang itu bisa membawa barang yang beratnya 35 kilo. Coba bayangkan, Pak, 35 kali 800, berapa ton pesawat itu? Take off dari Surabaya, ngedurus terbang ka attas, dâpa' ka attas tageppok bân mano', Pak. Takerjhât mano'. "Ya Allah, ma' bâdâ sè rajâ'ân bân ko' satèya." Otak manusia jangan dilawan. Ghi napa bhunten? Mangkana mon bâri' otak rèya, mon terro cerdasa, ta' ghun pèra' cerdas ka èlmo sè dhahir rèya, tapè ngartè sirrullah, ngartè af'alullah, paham dâ' ka kobâsana Allah, ayo, perbanyak sujud otak rèya ka Ghustè Allah. Syukuri aja, punya otak itu syukuri. Bârâmpa mon mellè otak, mbiyan? Kèr-pèkkèr. Iyâ, mon ghun pèra' mella' langsung andi' otak pas jembhâr, tadâ' sokkor. Memori otak sampèyan jauh lebih besar daripada memori card Samsung HP yang Anda punya. Anda punya HP Samsung, Anda punya Nokia, Anda punya Lenovo, Anda punya Oppo, Anda punya Apple, yang ratusan giga itu berapa ratus ribu. Èangghuy kaangghuy a-download data, a-download YouTube, paket data Anda masukkan, foto bân arè, akhirnya overload itu. Lemmut pas, ta' bisa nampung data, berrâ' la. Tapè empèyan èberri' otak bân Allah. Molaè lahèr sampè' omor 50 taon, 60 taon, pagghun èangghuy otak rèya. Memorinya entar ka Tegal Sabâ, memorinya adhâghâng, bâdâ sè dhâddhi ghuru, bâdâ sè dhâddhi morèd, bân arè èangghuy otak. Ta' mot-lemmot empèyan. Berapa ribu giga otak empèyan sè èparèngaghi Allah. Andai saja beli itu berapa? Iyâ, mon ta' èpèkkèr. Tapè enga' jhâ' bong-sombong. Ghâghir nyèyor sakalèyan, lènglang, biyan. Kèng napa enten? Taghântos sakonè' ghâgghâr otak, ta' ghâgghâr ghâgghâr otak rèya. Ghingsèr sakonè', loppa la. Embâna sè èngghu binèna dhâng-kadhâng. Mangkana dâ' remma, syukuri punya otak, ghi. Kèbâ sojud ka Pangèran. Mola solat subuh ro masjid la monyè, "Assalatu wassalamu alaik." Salèbbu subuh. "Ya imamal mujahidin." Salèbbu subuh. Jâgâ, Pak. Mon sè binè' teppa'na tèdung dhâk-dhâk pèpèna, Lè', jâgâ, Lè', yu. Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè'. È dhunnya bâ'na tang binè, paghi' neng akhèrat, wallah, Lè', kamu yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah. Akalèya' sè binè', "Capè', Ka'." "Boh, capè' dâ' remma, Lè'?" "Du kalè kan ngantem malem abâ'." "Oh iyâ, engko' enga' sè èlang kèya mon teng kè ngajâ-ngajâ, Lè'." Pas èpèkol sè binè' ka jeddhing. La car-kacaran, "Ka', cellep, Ka', cellep." Mangkana dâpa' adâ'na jeddhing sè binè' pas ngoca', "Turunkan aku di sini, Ka'." Pas èpandeng sè lakè', "Ka', wallahi kaulâ bangga punya suami kamu." Pas dâ' iyâ sè binè'. "Ternyata kau laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan kaulâ, Ka'. Kau laki-laki tidak hanya mengagumi postur dan keindahan tubuh kaulâ, Ka'." Pas nyapcap aèng matana sè binè' ngoca', "Kau tuntun aku menuju sorga Allah, Ka'. Kau suami yang menuntun aku mencari ridho Allah." Pas èghellu' bân sè binè' sè lakè' è adâ'na jeddhing. Pas èkoto'è, "Ka', sejak malam ini, tolong cintai aku karena Allah, Ka'." Kobâsana andi' lakè nga' rè. Pas èkoto'è sampèng kanan kirina kopèngnga, "Ka', sayangi aku karena Allah." Pas ètèrèt sè lakè' ka dâlem jeddhing, pas ngoca' sè binè', "Ka', peluk aku karena Allah, Ka'." Mèrè polè sè lakè' è jeddhing. Can sè binè', "Abo, can abhâjângnga, Ka'." "Enjâ', Lè', nutut, nutut, ghi, Lè', nutut." Tello kalè samalem. Adâ' lo'-lo' sè la kabbhi. Sè la takbir, Allah. Ma' dâ' iyâ patakbir jiyâ la. Adâ' karè poco pontang lagi jiyâ la dâ' sè. Coba jujur saja, Bapak, Ibu, jujur. Empèyan mon andi' manto, pas bisa ngimami solat, senneng ta' senneng? Bapak, kalau Anda punya menantu dan bisa membaca Al-Quran, senneng ta' senneng? Ya Allah. Ana' la èbâghi ka manto molaè ghi' kènè' abâ' marajâ ana' binè'. Pas èkabin bân rèng lakè' subuh temmo ngimamin. Allahu Akbar. Abhâlâdhâs mattowa, alhamdulillah. Èghibâ ka sowarghâ tang ana' binè' bân manto. Arapa ma' dâ' iyâ? Iyâ, jhâ' lulusan bân alumni Tarbiyatus Sholihin bân. Yang memang tidak hanya sekedar memberikan pelajaran tentang bagaimana indahnya alam, tapi dibawa istrinya untuk menuju kesenangan akhir. Bismillahirrahmanirrahim. Makè mattowana jâgâ, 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 Pak. Manto neng imam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Senneng ta' senneng? Sè sossa mon andi' ana', wah, ta' tao solat kan. Imami, Cong, ka manton. Èngghi, Bah. Pas nèkang, Bah, jeneng. Can makmum, ya Allah. Bâdâ masalah lem sarong tang imam rè. Mè' kèng bârâ saparo apa mon nga' rè? Bâdâ sè dâ' iyâ pas ètampè nga' rè, bâdâ. Pas cè' rapet nga' rè. Pas iku. Rè, mon nyepo angin, abâs. Karè sè nongngep abhâjâng. Artèna napa? Ghulâ aconto nga' nèka, nèka bahwa semua itu ada ilmu. Termasuk juga syariat itu ada ilmu. Wa kullu ma bi ghairi ilmi ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Ibadah yang tidak didasarkan atas ilmu itu pun ditolak oleh Allah. Mèlana keberadaan tentang lembaga pendidikan, keberadaan tentang tarbiyah pendidikan itu wajib adanya. Dhâddhi jhâ' ghun pèra' ter-pènter ghâbây ana' mon ta' toman cerdas. Ma' mon soro aghâbây, naon ka'dinto kèyaè. 10 taon la sasanga' ana'. Ghu, ma' bânnya', merdhi kèyaè. Èsèghu patarangan apa sè binè'? Dhâddhi, dâ' remma cara mon andi' ana', ajhâri. Bu, sè wajib macerdas ana' rè pa' embu'na. Bânnè kèyaè. Bânnè lembaga pendidikan dhiyâ, bânnè. Sè aghâbây kan empèyan. Sè nyaman kan empèyan. Sè teng-matetteng kan empèyan. Ma' sè la macerdas èbâghi ka kèyaè, coba kèra-kèra. Kecca'an dhibi' bhâi bi'. Oh, ghulâ pola andi' lembaga pendidikan kèya. Ghulâ andi' pesantren kèya. Macerdas ana' dhibi' rèya engko' rèpot. Mapènter ana' dhibi' nèka ghulâ rèpot, Pa'. Ana'na tatangghâ ètompo'i bengko. Orèng cè' lem-mellor dhâri bengkona bhâi ètompo'i bengko. Kan bânnya' kèyaè stroke ghi' dâ-ngodâ ya nga' rèya. Coba pèkkèr. La jhâ' sakèng empèyan tadâ' pesantren. La jhâ' sakèng empèyan tadâ' lembaga pendidikan keagamaan. Wallahi empèyan wajib tetep mengenalkan anak terhadap ajaran agama Allah. Ana' empèyan pas ta' èajhâri, pas ta' èburuk ana' empèyan, sampè' ta' paham bahwa sholat itu wajib, ta' abhâjâng ana'. Ta' apasa Ramadan karena ndak ngerti kalau Ramadan itu adalah kewajiban. Mabuk bân arè ana' karena merasa bahwa mabuk itu tidak ada larangan. Maka ala kulli dzambin ya'maluhu, seluruh dosa yang dikerjakan anak, èenca'aghi ka rèng towana paghi' neng akhèrat. Berrâ' ta' berrâ', Pa'? Mangkana la tong-ontong empèyan. Mon empèyan sibuk alako, pas è dinna' bâdâ lembaga pendidikan. Abâ' la mèkkèr bessè towa bân arè. Abâ' la mèkkèr, ya, satè bân arè. Bâdâ sè alako ka Gresik, Antapani, Bandung, ka man-dâ'man, dhâghâng satè, dhâghâng anu. Jârèya sè èpèkkèr, anak harus pendidikannya dengan diabaikan. Ontong dinna' bâdâ lembaga pendidikan, alhamdulillah. Mestinya begitu. Patoro' ka kèyaè, matoro' ana' abdhina kèyaè. Lo-malolo bapa'na sibuk lako, tapè ana' pangartèyaghi aghâma kèyaè. Pas ngoca' kèyaè, "Iyâ la, sè bâ'na du'aaghi ko' ter mampu." Sujud syukur empèyan, alhamdulillah. Huh. Ghulâ sama sekali ta' andi' cita-cita majâgâ pesantren. Kèng ghun pa' pon temmo mella' andi' pesantren. Emba ghulâ sè majâgâ. Emba ghulâ majâgâ pesantren terros dâri 90. Sèdhâ èlanjut bân abana sampè' mokka' lembaga-lembaga pendidikan. Dâri 300, 400 jân bânnya' aba sèdhâ. Ana'na ghulâ sè lakè' ghu, Ma'. Langsung ghâghâr ka ghulâ, pas pesantren, ta' osa pèlèyan, dija. Langsung dhâddhi kèyaè ko' pas ghâlâ jârèya. Èsèghu nyaman dhâddhi kèyaè. Jhâ' macerdas dhibi' cè' rèpodhâ ana'. Pahanan tatangghâ ètopo' bengko. Iyâ, mon santrè konan apa? Ghi' masa bâdâ Kè Hamid Pasuruan, ghi' masa Kè Mat Kholil Al-Bangkalani, ghi' masa kehidupan Kè As'ad Samsul Arifin, Kè Zaini Mun'im Tanjung, Kiai Hasan Seppo Genggong. Di masa itu, ketakziman santri luar biasa. Kenapa? Orientasinya orang mondok itu barokah dulu. Na', mondhuk, Na'. Mondhuk, nyarè barokah, yâ. Bânnè nyarè cerdas, apa? Arè, pateppa' polè mindset abâ' rèya. Kadhâng sè dhâng-kadhâng nyarè cerdas, yo, bâdâ komputer dhisè', yo. Yo, bâdâ anu, lab dhisè'. Jiyâ sè ètanya'aghi. Mangkana satèya neng Indonesia bânnya' sè nyarè kecerdasan, bukan tarbiyatur ruhaniyah. Beda loh, tarbiyah itu dengan taklim, beda. Kalau hanya sekedar transfer pendidikan, macerdas otak tok, Pak. Iyâ, tempat Indonesia, nyarè titel, sarjana, strata 1, strata 2, kecerdasan yang dia pilih, cerdasnya cerdas. Tapi ingat, cerdas tidak menjamin orang itu benar hidupnya. Bener apa enten? Indonesia tompo'na rèng cerdas, Pak. Orèng bhendher sè sakonè'. Paham, Pak? Sè èkep-tangkep molaè ri'-bâri'na rowa. Aro bâdâ rèng dheng-ghendheng. Sè ètangkep KPK rowa. Bayangkan mon orèng ghendheng, Pak, palèng ngèco' ghu ma' nyèyor, ajâm, tello'an, ètemmo lè por-por kabbhi jiyâ la. Tapè mon orèng sè cerdas, Pak, e-KTP saja. E-KTP ghâruwa, KTP-na sampèyan sè aghâbây ghâruwa dikorup oleh satu orang. Berapa? 6,7 triliun. Orèng mon cerdas, bân. Ta' ètemmo, Pak. 6 triliun, Pak. Coba bayangkan. Mon èkabelli ajâm, possa' Pamekasan, jâ. Mon orèng ghellâ' palèng ngèco' nyèyor, ghumma. Tapè mon orèng sè cerdas kadhung ngèco' 40 miliar, 800 miliar, 1 triliun, nga' ghâruwa mon cerdas, tapi tidak dibarengi dengan akhlak. Keberadaan dirinya untuk kenal kepada Allah Subhanahu. Mangkana keberadaan lembaga tarbiyah, didikan ruhaniyah tentang keimanan dan keislaman nèka penting, Pak. Ta' osa tako' ka orèng, dong. Tako' ka Allah. Tuh, kènè' sè penting. Wuh, mon konana, Pak, takzim, nyarè barokah, na', ya. Jhâ' ler-meller. Ya, ghulâ tèghâr alongghu abâ' nèng la jhâ' ènga' bhâi ghulâ ghi' SD, Pak. Pas toju' èsot-kosot. Jhâ' ngèco'an la pesantren. Jhâ' alabânan ka ghuru ghulâ sabâ' è Nurul Jadid. Ghulâ andi' kanca kato bânnya', Pak Amin Said Husni. Pottrana Kè Husni, ghâruwa sabbhân Kè Mondhuk Tanjung pernah jadi bupati, pas. Neng è Bândâbâsa. Èpatoju' ghulâ, Pak, bân abâ'. Sè la dâpa' ka parsoalan ngèco', pas èkosot mowa, jhâ' ngèco'an, yâ, na'. Wallahi, sè nyapcap aèng matana orèng seppo ghulâ kadâ'. Jhâ' ngèco'an bân, na'. Wah, pocet abâ'. Èsabâ' dimma mowa ko' bân ngèco' è pesantren, na'. Dhâddhi ghulâ cè' ènga'an, neng è pondhuk nèka ènga', katellasan abâ'. Ènga' la jhâ' ngèco'an, aotang, na', aotang bhâi. Dâ' remma ko', Pak, mon ngèrèm bâ'na pas ètemmo kabhâr bâ'na ngèco'an neng pesantren, yâ. Dhâddhi cè' tako'na è pesantren ghi' konana, Pak. Ghulâ è compo' è bungko è adâ'na masjid nèka bâdâ kan pao rajâ, Pak. Bâdâ kan kates kan nèka è adâ'na masjid nè. Sampè' ra-mèra èbungka', Pak. Sèttongnga tadâ' sè èlang. Kenapa? Kejujuran santri di masa lalu bisa dipertaruhkan. Ghâgghâr pao, èbâcco bân santrè. Subuh dâpa' ka kèyaè. Bâdâ pao ghâgghâr kèyaè. Jadi moral, keyakinan dan kejujuran yang ditanamkan sabbhân. Mangkèn ghulâ sè dhâddhi kèyaè. 5 taon ta' molong pao sakalè ghulâ, Pak. Kuh, ma' ler-meller tellus. Rombongan naè' ka attas pao. Ta' gung-tanggung, kapètto mon sè dhâddhi sè naè'. Pas nyabbi bujâ, nyabbi pettès. Ghemmet bân bâng-ghembâng adâ' sakalè, ta'. Jhâ' tageppok bân ghulâ dâ' tako'en rèya. Èghu-tèngghu, bâh. Ma' èkarojhâk, Jo. Jhâ' aghellâ'ân, sè. Saè, kè. Colo'en saè bân dhâ' kong. Ma' kèyaè ta' pamèlo bân arè bân dâ' remma. Aduh. Jadi, orientasinya santri dulu itu memang barokah. Mèlana para rabu sadhâjâ mon konana, Pak. Konana, mon è Madhurâ nèka ketakziman masih luar biasa. Mon è Jhâbâ rèya, konana, Pak. Mon la kèyaè naè' ka masjid, wallahi reppo'an mateppa' tètèna kèyaè. Rebbhu'ân ongghu, Pak. Di masa saya dulu. Ghi' mondhuk. Makè ta' andi' wudhu subuh kèyaè naè' ka masjid. Rebbhu'ân, kebanggaan mateppa' tètèna kèyaè. Kalau kita selidiki, kalau orientasinya kecerdasan, mondhuk, untuk apa? Hubunganna bân mateppa' sandal jiyâ apa? Mon kecerdasan. Tapi karena orientasinya itu barokah, maghâmpang kèyaè toron dâri masjid, sandal èpateppa'aghi, pola molaè ka masyarakat èpaghâmpang lalakon ibadah bân rejhekkèna sareng Allah. Itu dulu, Pak. Dhâddhi rebbhu'ân mateppa' sandal kèyaè rè. Mangkèn, Pak, ya Allah. Din ghulâ sandal nè, bân lagghu ètemmo bâdâ è adâ'na pondhuk lakè'. Kan berarti ènjhâm bân santrè bân malem. Masya Allah. Jhâ' sè la ètanya'aghi dheng-maghendheng rè santrè. Sapa nyabbi tang sandal? Dâ' sè nyaot. Masa ajhâlân dhibi' tang sandal, Cong? Kan masetres ka kèyaè. Ghulâ sè berangkat ka kanto 5 arè. Nèka apamit ka santrè, karna ghulâ marè nèka 5 arè palèman, tapè marè nèka abâli polè 5 arè. 5 arè polè, Pamekasan sampè' ka Sumenep nèka dhâggi'. Apamit ka santrè, "Enga', Cong. Makè engko' tadâ', ngajhi tettep. Arè lorana kabbhi rè morok dinna'. Bidayatul Hidayah, Sulamut Taufik, tafsir la. Enga', engko' ka Madhurâ." Wah, bâdâ sè nangès, na'-kana'. Toron dâri masjid subuh, bâdâ sè mateppa'aghi. Sapa mateppa' tang sandal? Abdhina, Kèyaè. Dâri dimma, Bâ'? Dâri Bungatan, abdhina Pasir Putih, Kèyaè. Pecaron Situbondo. Bârâmpa taon mondhuk? 3 bulân, Kèyaè. Bâh, maghi anyar, ya? Èngghi. 7 taon ko' dhâddhi kèyaè, dâ' sè mateppa'an tang sandal. Ma' bâ'na lè 3 bulân la mateppa'. Tegghu' bungkul cèthak. Bagus bâ'na, bagus. Sanèka toron ghulâ. Apa? Ma' becca tang sandal, jhâ' ngoca'. Ngampong sakejjhâ' kaènto bi' buru. Ko' ngoca', "La, la, ta' bagus kèya bân la." Arèya sè matèpèsan tang sandal bân laghur. Puh, ma' ler-meller sèllu sè tèna'kan. Puh, ngènjhâm. Para hadir, para rabu, mon ta' kèng bâr-sabbhâr abâ' dhâddhi kèyaè, la ta' mungkin, Pak. Karena kiai itu bukan hanya sekedar kecerdasan dan kealiman dirinya, tapi kesabaran, tarbiyatur ruhaniyahnya. Makanya jangan tanya perjuangan kiai. Dus-nudusè abâ' mon tanya perjuangan kiai. Bagaimana Nurul Jadid 28 hektar èghâbây pesantren, Sokoraja, wa, 26 hektar èghâbây pesantren, seluruh lembaga-lembaga pendidikan. Jangan tanya perjuangan, sampai pada tanahnya. Èkobârraghi kaangghuy napa? Ètamani napa mon dhiyâ? Ètamani masjid. Ètamani pondhuk, ètamani asrama pondhuk putra, ètamani asrama pondhuk putri, ètamani mosolla, ètamani lembaga pendidikan. Ta' nanggung, Pak. Ada yang 18 hektar, ada yang 26 hektar. Bayangkan. Kalau orientasinya kiai itu bisnis, untuk apa membuat pesantren? Apa gunana namen masjid? Kalau bisnis memang. Apa gunana nompo' santrè tèghâr saèbu du èbu? Ollè apa nompo' santrè? Bârâmpa gembreng kemmèna mon 1000 santrèna jiyâ. È bâbâna kemmè jiyâ, bârâmpa ton bân bulân. Kan tèghâr aghâbây WC polè, aghâbây jeddhing, dâ' tadâ' bân jârèya tana pesantren. Itu pun dhâng-kadhâng santrè sè la kalowar bânnya'an ta' dhâpora ka kiai. Sè la kalowar bâdâ sè dhâddhi DPR, bâdâ sè dhâddhi bupati, bâdâ sè dhâddhi gubernur. Arè dhâng-kadhâng iyâ mon enga' anggarannya untuk pesantrennya sendiri. Arè dhâng-kadhâng kaloppaè, dan kiai sama sekali tidak berpikir untuk itu. Keluar doa kiai sama rata kepada santri, "Nak, ilmumu mudah-mudahan manfaat, Nak. Pergilah kamu di luar pesantren, yang penting ada bermanfaat. Jadilah orang yang memberikan manfaat kepada orang lain. Jadi petani yang baik, jadi pejabat yang baik, jadi TNI Polri yang baik." Ndak, saya ndak mengharap apa-apa. Dunya akhirat, Nak. Bân tang santrè, moghâ-moghâ padâ èpapolong sowarghâna Allah. Ta' pernah kèya. Coba empèyan andi' tana 26 hektar. Kira-kira punya ndak cita-cita mendirikan pesantren? Kira pèkkèr. Mon ta' èpadhâddhi ghudhâng bhâko bân empèyan coma jhâ'. Jhâ' rombu pèkkèr neng dhunnya. Ghulâ bân abah, andi' 4 hektar tana ghu abah. Bâ'na, Lè', mon kèra-kèra bâ'na bisa morok, bâ'na neng dinna', tapè 9 kalè 12, Pak, bengkona bâ'na jiyâ. Neng è dâlem bâ'na, mon bisa morok, bisa ngimamin. Tapè bâ'na mon ta' bisa morok, ta' bisa ngimamin santrè, artèna bâ'na tadâ' manfaat ka tang santrè rèya. Walaupun bâ'na tang ana', bâ'na ta' berhak neng dinna'. Kan engko' la awakofaghi pesantren ka tana rèya. Bâbâ neng ka'dimma abdhina, Bâ? Bâ'na neng è lowar terpaksa neng partellon dhâghâng tapai bhâi bâ'na neng dhisa bhâi. Masya Allah, ma' sar-kasar ghâllu abah ka ghulâ. Ghulâ soro dhâghâng tapai mon ta' bisa morok. Mèlana para rabu sadhâjâ, tidak mudah untuk memberikan kecerdasan kepada anak. Mon ta' parcajâ, empèyan coba morok dhibi', yu. Alif, ba, ta, bâh, jhâ' bânnè polana ghânèka, bânnè wah langsung alhamdulillahirabbil alamin. Apa pelajaran yang wajib kita tanamkan ke anak pertama kali? Coba lihat. Bânnè pelajaran matematika, bânnè pelajaran rowa, jhâ'. Bahwa alam itu kepompong ini dari ulat, dua bânnè jârèya. Awwalu wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqoni. Ma'rifatul ilah. Pelajaran yang ditanamkan kepada anak-anak adalah ketauhidan uluhiyah tentang ketuhanan. Pakennal ana' ka Pangèran kaadâ' sebelum Anda memberikan pelajaran yang lain. Ngaghâli, Pak, ghi? Mangkana empèyan makè alakowa ka Jakarta, makè empèyan lako ka Sorbhâjâ, pola bâdâ sè lako ka Malaysia, ka Jeddah. Neng Bulu Jhârân, Asem Jhârân nèka ghellâ'. Nèka teppa' ka rèng Mekka kabbhi. Ana'na bâdâ è Mekka. Sè akabin nèka. Nangès ana'na. Pas video call, "Pak Yai, ayah saya telepon, Pak Yai." Soro kalowar, engko' entar ka dâ' enna', soro telepon. "Boh, ada di Mekka, Kiai, ndak pulang." Wah, video call. "Kiai, sakalangkong, Kiai. Permintaan ana' abdhina ajunan kaangghuy pidato samangkèn. Ghulâ bâdâ Arab Saudi, ta' bisa palèman." Cè' nèser ka komandan. Kaangghuy pemasrahan, Kiai, serah terima. Komandan lakè' ka sè binè', ajunan sè narèma, Kiai, ajunan langsung mewakili dâri keluarga abdhina. Bâh, èkowa ghellâ'. Ghi bâdâ dâri Kiai nèka Sidoarjo, Kiai Abdul Rahman Mujib kalau tidak salah. Kemudian juga ada dari Kiai Mat Khalil Al-Bangkalani nèka bâdâ. Nèser ka ana', malè ghellâ'. Dhâddhi pola bâdâ sè alako Jeddah. Mon ana'na empèyan, binèna empèyan ngalahèrraghi, molè, Pak, cuti. Dina makè la Covid, molè sè dâri Jakarta, Malaysia. Kenapa? Karena pada saat anak itu akan lahir, itu adalah penentuan keimanan seseorang. Paham, ghi, Pak, ghi? Paham, ghi? Jhâ' bâkkèllaghi ka rèng laèn, mon bisa. Rekkep ana' mon lahir dan katakan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar." Gemetarlah bibir seorang ayah. Pas ngoca' ka ana'na, "Cong, Pangèranna bâ'na Allah, Cong. Bapa'na bâ'na rè Allah Pangèranna, Na'." Nyapcap aèng matana rèng towa, Pak. "Enga', Na', yâ, embu'na bâ'na Allah Pangèranna. Bapa'na bâ'na rè Allah Pangèranna, emba, ghuru bân bhuju'na bâ'na Allah Pangèranna, Na'. Enga', Allah dan Allah, lang-ulang Allah." Kenapa? Agar memori anak terekam dengan nilai iman dan tauhid kepada Allah. Ghânèka, jhâ' bâkètè ka orèng, iyâ. Iyâ, mon tèng dinna' alako Jakarta, mè' ta' ngoca' eppa' la. Papamu, Na', papamu ini, Na'. Oh, anu, bânnè papa, papimu, Na', papimu ini. Kor jhâ' bâlik, pipamu, Na', pipamu ini. Berarti empèyan tarètan paralon, mon ngoca' ngakè. أشهد أن لا إله إلا الله. Katakan pada anaknya, "Tidak ada Tuhan yang pantas kau sembah dalam kehidupan ini, Nak. لا معبود بحق في الوجود إلا الله." Allah lo, Na', Allah lo sè pantes èsembhâ bân bâ'na. Dâ' iyâ carana. Lamon empèyan abhânta Allah malolo ka ana', biyasana ana' sampon bâk rajâ sakonè', ghuru partanya'anna nyellennè, Pak. Saleppa'na tapanju' toju', ètanya'aghi, "Ghi, Pak, sèra Allah nèka, Pak?" Mestè tanya dhâggi'. Jawab, "Empèyan, Pak." "Ya Allah, Jong." Arè, berarti teppa' sè ta' patè tao rè, Pak. Èngghi, sèra Allah. Mana kan gini kan polos, nggak gini. "Ya Allah, kok." Ta' patè bânnya' lanjhâng atanya ana'. Tapè rè-sorè dâteng polè dhâng-adhâng jiyâ, Pak. Pas ngoca' sè ana', "Pak, enga' sèra Allah nèka, Pak?" Lho. Berarti jân cerdas ana'. "Ghi, Pak, enga' sèra Allah." Eppa'na ta' tao. Coma karna todus pas ngoca', "Soghâ, Na', soghâ Allah rè, Na'." Tapè kèr-mèkkèr, "Dâ' remma, Bu', bhendher engko' ajâwâb." Lah, molaè nga' jârèya ana' dhuli ghibâ ka pesantren, Pak. Lem-malem teppa'na eppa'na tèdung, ghu'-tegghu' cangkem eppa'na, "Pak, pernah tatemmo empèyan bân Allah, Pak?" Ah, ya, pas. Pelengngen pas eppa'na, pas. "Tèdung, tèdung, tèdung. Kakan godhong marèn, mon ta' tèdung, bân." Arè teppa' ka sè gendheng. Ghibâ ka pesantren, Pak, mola nga' jârèya. Sabâ' ka kèyaè sè alèm. "Kèyaè, ana' abdhina ampon molaè atanya pasèra Allah, Kèyaè. Abdhina ta' onèng ajâwâb. Lalu kemudian saya ditanya, 'Seperti siapa Allah, Kiai?' Kami tidak bisa, saya malu, Kiai. Saya merasa berdosa punya anak dan kami tidak menjawab siapa Tuhannya.'" Èsabâ' ka'anto bân ghulâ. Wah, ente' ghâdhâ. Ma' hebat ana' bân jiyâ. Ko' kèr-mèkkèr ghi'. Dhuli pinda, ta' tao ghi' berarti jiyâ la. Coba sabâ' neng Tarbiyatus Sholihin. Atanya pas, "Enga' pasèra Allah, Ustad?" Langsung dijawab, "Laisa kamitslihi syai'un." Allah tidak menyerupai siapa-siapa, Nak, yang ada di bumi ini tidak ada. yang sama dengan Allah. Allah tidak seperti dirimu, Allah tidak seperti yang lain. "Laisa kamitslihi syai'un." Ma' cè' teggessa sampèyan, Kèyaè. Pernah tatemmo sampèyan bân Allah? Ketemu tidak, tapi bukti adanya Allah ada, Na'. Coba ko' atanya ka bâ'ân, mara. Bhotol Aqua rè bâdâ apa enjâ'? Aèng bân bhotol Aqua rè bâdâ apa enjâ'? Tanya'aghi pas ana'na pacerdas. Ghi bâdâ, Kèyaè. Mon ko' pas ngoca' tadâ' bhotol Aqua rè, yakin apa enjâ', bâ? Èngghi ta' yakin, kèya jhâ' bhârâng bâdâ kabâlâ tadâ'. Itu namanya mustahil akli dalam agama, Na'. Akal tidak menerima kalau sesuatu yang ada dikatakan tidak ada. Oke, saya tanya, alam ada enggak? Ada. Kalau saya tanya, botol Aqua ini ada? Ada dari mana? Ya pasti ada perusahaannya, Ki, pasti ada pabriknya. Oh, berarti ada yang buat. Iya, dunia. Apa pas bâdâ dhibi' dâ' iyâ? Tasè' rè pas ngampar nga' rèya, dhunnya rè pas bâdâ nga' rèya. Ya pasti ada, Ki, yang menjadi. Siapa? Dialah Allah, Na'. Allah itu siapa, Kiai? Dialah yang punya sifat wujud, dialah yang punya sifat qidam, dialah yang punya sifat baqa. Mondhuk bân 20 sifat wajib yang Anda pahami di pondok ini, baru Anda tahu siapa Allah itu sebenarnya. Asujud santrèna, "Alhamdulillah, Kiai, abdhina mondhuk." Arapa? Eppa' ghulâ tapa'aghi sè ghendheng bâri' ghulâ ètapo ka Kiai. Tapa'aghi sè ghendheng. Mon aghâbây ana' jiyâ ghâghâ. Ebhu' dâ' iyâ kèya mon terro andi' ana' sè alèm cerdas jârèya, mon ngemban ana' pabânnya' maca panèka. Terutama masa-masa banyak virus nga' mangkèn nèka. Wabah penyakit di mana-mana, fitnah merajalela. Cobalah bacakan sholawat Tibbul Qulub. Sambi tegghu' ana' adu'a. Allahumma sholli. Pahoso' sambi tegghu' ana'. Ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Nyapcap aèng mata ebhu'. Ter dâpa' ka Mekka paghi' bân, wah, nangès ebhu' ngembanan. Ter dâpa' ka Mekka bân. Wa afiyatin. Ta' mampu, bah, nyanyi. Lo-malolo ebhu' sè ta' dâpa' Mekka, Na'. Kop-cokop ebhu', Na', sè ta' dâpa' Mekka. Wah, nangès. Mangkana lonca' eppa'na, bah. Engko' polè sè ta' dâpa', Lè'. Atolè embu'en sapa sè bâtabân bâ'na? Ya, ko' bâtabâna. Apa itu uding sè lakè'? Mon bâ'na ta' kèra dâpa', Ka'. Arapa, Lè'? Rajâ otang bân ghi' satèya. Wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kalau anak tidur dengan bacaan sholawat, pastikan tidurnya anak akan ditemani oleh malaikat-malaikat Allah. Jhâ' anyanyi. Lagu-lagu yang kurang pantas didendangkan di depan anak, tarik, jangan dinyanyikan. Kenapa? Memori anak peka. Kala' nang-tennang nyanyi ka ana', wah, itu. Haredang, haredang, haredang. Pahalonca' eppa'na. Panas, panas, panas. Para' rè cabo' covid mon nga' rè. Mara ra mon gu-lagu nga' jârèya jhâ' bâgi ka ana'. Paling tidak ya zikir lah, nada-nada dari ibu itu zikir. Subhanallah, gitu loh. Walhamdulillah. Sambi tegghu' ana'. Wala ilaha illallah. Alonca' bân eppa'na ngabâs ka kompoy kabbhi. Allah, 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 ya Allah. Pastikan tidurnya anak ditemani oleh malaikat Allah. Ta' onèng ghulâ lagu Arab, Kè. Sè ghulâ ta' pernah mondhuk dhimèn. Iyâ, lagu-lagu ta'adduban yang mendidik, sejarah keluarga Nabi ta' arapa jhâ' tegghu' ana' Abdullah, gitu loh. Nama ayahnya Aminah, ibundanya. Ta' arapa kor apal, kor apal. Mon ta' apal, jhâ' omah tao lagu jârèya. Rosak sejarah jâ' mon ta' apal. Arang-arang dhibi' Sutrisno, bâh, èko. È dimma Kanjeng Nabi ta' andi' li famili Sutris, mulai sabbhân. Apalagi kaadâ', ghu-lagghu jiyâ apalagi kaadâ', mè' la tasala. Iyâ, bhâng-tèmbhâng empèyan lagghu la tasala, ngala' lagghu-lagghu sè ta' kèra-kèra mortad bhâi mon sala, lagghu Rhoma Irama, dâ' iyâ bhâi. Lagghu keramat, ta' masalah, jâ'. Lagu yang mendidik anak agar paham terhadap perjuangan orang tua. Ta' napa tegghu' ana' nyanyi pas, "Hai manusia." Ta' napa, ten. Ko' tegghu' ana', "Cong, bân manossa bân, Cong. Bân bânnè rang-ghârângan bân, na'." Nangès embu'en ngabâs ana'na. Hormati ibumu yang melahirkan. Kor pahoso', yu, keppè' ana'na. Dan membesarkanmu. Nangès, Ibu. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Terro ghâmpang rejekkè, ghibâ ka perempatan-perempatan lampu mera Pamekasan. Oh, ghâmpang rejekkè. Naè' ka trotoar, dialah manusia satu-satunya. Eppa'na ghu' po-sapo bân toples. Yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Paha lonca' eppa'na. Ti, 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 ti. Dhâri ghu-lagghu sampè' kol 2, possa' toples bân kerningan. Sèngko' ngamin. Tapè mon terro cerdas, Pak, ayo sabâ' neng Tarbiyatus Sholihin. Kenapa? Karena tanggung jawab orang tua yang kedua, wa ayyu'allimahul kitaba idza aqala. Macerdas anak, mapènter anak, mengenalkan anak terhadap ajaran agama Allah, tanggung jawab kedua orang tua. Dhâddhi, mon è dinna' Tarbiyatus Sholihin pas endâ' narèma, sujud syukur, bhâi. Wallahi, rèpot ngajhâri ana'. Ghulâ pon marè, Pak. Ghulâ ngajhâri santrè, dhu, sarebbhek sara. Alif, ba, ta, sa. Ghânèka ta' marè 5 arè ghânèka, mon sè nè'-kènè'. Langsung mon sè nè'-kènè' èajhâri ghulâ, Pak. Entar ka bhuko. Ya, Cong. Tidak lagi makhrajnya. Sa, na', sa. Ghi' ghini, ca. Sa, ca. Èghighiri. Molè ropa ta' bâli polè. Pokokna sarebbhek ngajhâri santrè. Enga' rèng ngagâ ajâm, na'. Su, su. Sa. Ujung lidah ada di langit-langit tenggorokan. Su, sa. Coba yang jelas. Coba paranyèng, Cong. Sa, tekka'aghi, sa. Tekka'aghi ongghu. Sa, bagus. Kèng cobâna nempes ka bâbâna. Ya, mon kasorang, mon kalèma, kan tegar becca mowana kèyaè. Ngo'-congngo' mè' la kalènger apa kèyaè. Ya, sè ghâmpang dhâddhi kèyaè. Sot, na', sot. Cot. Sot, cot. Ambu la, cot malolo colo'an, bâ. Ma' ta' stres ya kèyaè. Nangès lem-malem kèyaè entar ka masjid. "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda." Tahajjud kèyaè, Pak. Tatkala orang pada tidur, kèyaè nangès è masjid adu'aaghi santrèna. Ya Allah, nangès kèyaè. Pateppa'aghi colo'na santrè bâdân kaulâ, ya Allah. Cot malolo colo'na, ya Allah. Nangès kèyaè. Sampè' subuh kèyaè ta' tèdung. Mangkana ta' para' subuh kèyaè, wah, dhu katondu, aghâbây kopi dhibi', Pak. Mempertahankan waktu mustajabah. Mangkana kopi marè kaghâbây, dâteng sè ngoca' cot. Bâh, ma' ta' tèdung bân, Cong. Ta' ngèdhâ abdhina kèyaè. Masya Allah, ko' jhâ' adu'aaghi bâ'na, nyambung bân atèna bân ko', na'. Bihaqqi Muhammad, bijahi Muhammad. Dâ', na', ènom sakonè' tang kopi, dhâr cerdasa. Èpaghemmet kopina kèyaè dâ' sènga. Ya Allah, ma' èabi', Cong, malè cerdas ka'dinto kèyaè. Colo'na ma' cerdas, bân ko' malè sa'ra malolo, na'. Rogi malolo dhâddhi kèyaè. Kalagghun ètes polè, sot, cot, adâ. Ngabi' sagellas colo' jhâ' bân cot malolo. Sot, cot, keto', tot. Baca, bah, cotot. È dimma bâdâ Qur'an cotot? Mangkana sala molè ka bungkona pas ghâghâ' pamacana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Haram nyapcap aèng matana rèng towana. Ya Allah, na', ma' la tao maca Qur'an bâ'na. Engko' nyabâ' bâ'na ka pesantren Tarbiyatus Shalihin. Wallahi bâ'na ta' tao pa-apa, na'. Pas èkèdingngaghi bân embu'na la ghâghâ'. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Pas ngoca', "Ayo nyabis ka ustad. Ayo nyabis entar ka kiyaè. Tanya'aghi, Pak, rokon kiyaèna apa?" Arè bâk paham berarti, rè. Bânnè Wahidin polana cerdas. Kaso'on, Ustad, kaso'on malolo. Cè' nyamana, tanya'aghi roko' ponapa ajunan kiyaè. Gudang Garam Surya kok. Karèsna palencer pon, Kè. Kèrè du'ân, tong èbâng sareng adin kan. Can ustad kurang ajar, temu deh, ta' kabârâ jhâ' kèrè lencer kok, bân. Tong èbâng. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Palèng pelengngen mon pas andi' manto ta' bisa maca Qur'an, masyaallah. Èsoro atakbir kanè la ta' ghenna. "Cong, imami, Cong." Cè' bongala manto. Embana la seppo sè noro' berjamaah èding-duding. "Paloros, Bah, paloros." Can emban, "Ko' sè la ta' loros, Cong?" "Paloros, parènta nèka." La ngètèk emban terros maloros. Padahal sè maksod loros, essapna bânnè bughi ka embana bânnè. Iyâ la padâ ghendhengnga kaduwâ jârèya. Mangkana sè la takbir. Allahu Akbar. Nganton do takbir. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can emban, "Ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang manto." Tè-ngatè, mon ta' patè bhâghus, ya' nyèng-ranyèng. Syarat menjadi imam, coba lihat di kitab Ihya Ulumuddin, karangan Al-Alim, Al-Allamah Al-Arif Billah, Imam Abu Hamid bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, aqra ditempatkan di posisi pertama. Sè bhâghus bâca'anna angka' dhi imam. Bitajwid wat tartil, ada nada panjang-panjangnya ayat, termasuk juga fasih, ra, za, shin, qaf, shad, dha, jelas. Kalau al-mukhil bil makna, nyamanan dhâddhi makmum. Ra teppa' ka ghin, cè' dhâddhi imam. Ar-Rahmanir Rahim. Cè' ghâliyâ'ân ngèdingngaghi, Mak. Terus-terus, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Can embana ancor, Cong. Bânnè amin. Dhâddhi, sebelum kita mempelajari apa pon, ekonomi ra, sampèyan apa entah masalah keuangan, mara ra aghâmana kadâ'. Kenapa? Karena ke belakang ini bahaya, Pak. Agar ada korporasi besar di Indonesia nèka. Seluruh organisasi keislaman para' èpaghemmet dâ' sakalè ka'dinto nèka. Sehingga kemudian karena banyak pengajian sholawatan, karena mungkin abâ' rè banyak kuat pengajian-pengajian setiap hari, selama masih ada pesantren dan lembaga pendidikan Islam, tak mungkin dipecah belah Indonesia. Satu-satunya yang membedakan Indonesia dengan negara lain cepat hancur, ya karena ada lembaga ya pendidikan Islam. Bâdâ pesantren, bâdâ nga' rèya. Mau digerayangi betul ini. Pesantrenna, kiyaèna, organisasi dhâggi' nè. Lah, dâ' remma carana, torè sekenin kadâ'. Sokong, dukung madrasah dengan apa? Ana' sampèyan sè bâ' ka madrasah. Sè nèka, lè. Adhu, jhâ' dhâng-kadhâng makè ana' neng Islam sè tèghâr ta' anyama Islam. Mon sabbhân è masa ghulâ, Pa', aghâbây nyaman ana', wallahi mator ka kiyaè. Lahir ana', mator ka kiyaè langsung. Lahir ana' abdhina kiyaè, lahir malem Sennèn, ènyamana pasèra? Nyama saja minta barokah ka kiyaè. Satèya adâ', la yakinan ka Google rowa orèng. Mangkana nyamana na'-kana' satèya, masyaallah, bâdâ sè nyama sepeda motor, nyamana ana' satèya. Padahal ghulâ tanya, dâ' remma èngghi, Ba', Ma'? Iyâ jârèya, Na'. Nyama rè mènè kaduwâna rèng seppo ka ana'. Mangkana mon ana' pèhè nyamè Ahmad atau Muhammad laki-laki, di samping itba' kepada Rasulullah, itu sebenarnya simbol daripada agamanya. Ketika ada orang bertanya, "What's your name?" Anda hidup di Amerika, dan Anda nyatakan, "My name Ahmad Saiful Bari," misalnya. Ketika dikatakan Ahmad atau Muhammad, enggak usah tanya agama, itu pasti Muslim adanya. Kenapa? Karena Ahmad Muhammad hanya dipakai bagi orang umat Rasulullah sallallahu alaihi. Simbol loh, nama itu simbol. Ta' osa tanya'aghi la mon nyama Muhammad, la tadâ' orèng sè Hindu, sè Kristen. Tapi ketika ditanya, mirip bân orèng laèn, Makè Islam ta', nama kamu siapa? Putu Wijaya gitu. Arè kèra mèkkèr, sapa? Islam apa anu? Nyamana bhâi maragu la. Mangkana mon bisa sampèyan du'a na'-ana' ngala' asma'un min asma'illah. Nama-nama yang 99 dari asma'un min asma'illah, Asmaul Husna itu bagus. Terro andi' ana' sampèyan sabbhâr, nyamaè Abdul Ghafur, Abdul Ghaffar, zat yang maha mengampuni dosa-dosa. Ghafur, Ghafur, Ghaffar, Ghaffar, itu doa. Dâri parèngna nyapora, pola mè' sabbhâr ana'. Èkoca'è bân orèng, dicaci oleh orang, mè' bâdâ ngoso', senyum, cè' Ghafur nyamana. Kento'è bân orèng, mèsem. Kento'è polè kalènger, Pak, pinggir jalan. Neng-neng malolo Ghafur. Terros sè soghâ abdhina kèyaè, nyamaè Abdul Aziz, hambanya Zat yang Maha Perkasa. Terros sè kerras, Abdul Qahar, hambanya Zat yang Maha Memaksa. Abdul Jabbar, hambanya Zat yang Maha Menindas. Paghâghâ, Jabbar, Jabbar, Qahar. Pola mè' dhâddhi hansip sala towa apa dâ'. Romongnga bakso tèmbhâk kabbhi dâ' sakalè tè. Panompa dâ' bentol-bentol, Jabbar nyamana. Iyâ, mon terros sè soghâ, Abdul Malik. Nah, yâ, ngoso'a la. Aghâbây conto la ngoso'. Malik itu saya tanya sama, "Bah, ma' pas Malik abdhina ta' berrâ' ka'dinto, Bah?" Bâ, coba tèngghi kamus. Kan engko' anyamaè bâ'na duwâna engko' ka bâ'na. Engko' andi' cita-cita. Malik itu apa? Coba lihat di kamus. Saya lihat ini Malik raja, Bah. Malik itu the king. Malik itu yang memiliki. Malik itu artinya yang memimpin, Bah. Masa mungkin kami jadi raja, Bah? Ya, kalau dulu ada Majapahit. Ya, kalau dulu ada Kertanegara dan Sriwijaya. Dulu masih ada Jokotole, Bah, ada Joko Tingkir. Samangkèn kan Jokowi ampon bhâi. Jadi pemilihannya tidak lagi gen dari keturunan, tapi ini demokrasi, Bah. Is government of the people, by the people, and for the people. Dari rakyat, oleh rakyat, dan untuk rakyat lewat proses pemilihan umum. Abah ghulâ nè, Bah, ghellâ' ka ghulâ, bâ'na ma' acaca malolo jhâ' engko' abâna apa iku. Dhâddhi ghulâ ghedheng-gendheng bân abah rè. Arè tang du'a ka bâ'na. Bânnè satèya. Paghi'. Du'aul walid mustajabah. Du'ana rèng seppo rè mandhi, Na'. Bila satir, tanpa ada hijab ka Pangèran. Bâ'na yakin jhâ' engko' bapa'na bâ'na? Yakin, Bah. Terima saja. Aku panggil kamu Malik, Malik, pimpinan, pimpinan, raja, raja. Paghi', Cong. Di mana ada persimpangan jalan, pasti akan banyak orang menunggu kamu, Na'. Karena Anda rajanya. Di mana ada banyak orang, Na', tumpukan orang ribuan, ratusan, kamu loh yang bicara, karena Anda rajanya kelak. Dan ketika ada kursi yang besar, pasti kamu yang duduk di situ. Kenapa? Karena Anda rajanya. Mon bâ'na konjhângan, Na', bâ'na sè jhâ' rajâ'ân berkadhâ, Na'. Karena bâ'na rajana. Ca'na abah. Tao polè mè' dâ' berkat sè ta' tao, yâ la pajhâ. Berarti mangkèn rajâ apes berarti samangkèn nèka. Ternyata betul, ya. Kemarin itu terus terang saja saya diundang di Pontianak. Nggak nanggung, yang ngundang saya adalah Raja Al-Gadri di Kubu Raya, Kerajaan Al-Gadri. Besar kegiatannya, hadrahnya Habib Syekh, tapi tetap penceramahnya KH Abdul Malik Sanusi. Raja, pagghun ghulâ sè pidato. Bagaimana wali kota Probolinggo, dia melakukan kegiatan Isra Mi'raj kemarin. Bagaimana Bupati Probolinggo, bagaimana juga Bupati Jember, dia selalu mengadakan pengajian, walau dia bupati, tapi pembicaranya tetap KH Abdul Malik Sanusi. Ghulâ selalu entar ka Abah, ka makom nèka, lerres ajunan, Bah. Saya baru paham hari ini. Mangkana bâ'na mon calon ta' kèra dhâddhi, Cong, karena bâ'na rajâ. Ghulâ calon DPR RI, du kalè, ta' dhâddhi. Iyâ, Pak Amin. Sebab mon ghulâ dhâddhi, bânnè rajâ, bâ'na. Bâ'na pasti tunduk ka ketua-ketuana jiyâ. Kan ada rajâ. Ada logi sarong sè nya'-bânnya' dâ' sakalè ghulâ ri'-bâri'. Para hadir, para rabu, lha empèyan terro dhâddhiyâ napa ana'na, ngèrèng, sesuaikan dengan nama. Duh, kok ma' terro andi' ana' sè salamet? Langsung nyamaè Slamet, Pak. Itu kan hanya persoalan nama. Kalau dia mau mengarabkan, ya namanya Abdussalam. Hambanya zat yang memberi keselamatan. Salam itu artinya selamat. Kalau ya Jawa, ya sugeng. Sugeng itu selamat. Sugeng rawuh, selamat datang. Sugeng. Iyâ, mon Madhurâ langsung nyamaè Slamet, pas. Slamet, Slamet, apa? Terro andi' ana' sè salamet. akhèr, salamet ongghu, Pak. Ghâghârâ nyèyor, salamet, Pak. Padahal salamet nongngep la neng è tabun. Sapa nongngep? Salamet, salamet, alhamdulillah. Boh, tolong nongngep salamet la. Tarètan salamet nyamè ontong. Padâ rè la. Mèlana pabhâghus kabbhi nyama, sè nomer 2, pamaso' ka lembaga-lembaga pendidikan Islam. Ghi napa bhunten? Anapa ghulâ ma' ngoca' soro pasakola, Pak? Karena odi' nèka bâdâ bâtessa. La jhâ' sakènga matè tidak ada pertanggungjawaban. Wallahi ta' osa pidatowan, Pak. La jhâ' sakènga matè tidak ada pertanggungjawaban, iyâ ta' osa sakola. Jhâ' sakènga tidak ada urusan setelah selesai kehidupan nèka. Matè, bah, matè. Iyâ ta' osa. Napa bâdâ makhluk mon matè ta' èyorus? Iyâ bânnya'. Can ghulâ ghellâ' rèng-ghârângan, wâng-huwâng, kopètèng, apa. Jârèya kan ta' èyorus makè matè, Pak. Embi', tadâ' urusanna. Mangkana makè embi' ngakan dun sabbhârâng orèng, dun jhâghung, tadâ' embi' sè ètangkep bân polisi. Arapa? Karena embi' tidak punya hukum syariat dan normatif. Kèng mon sè andi' embi' ènyam-kranyam bân polisi, Pak. Embi' sapa rè ngakan dun sabbhârâng malolo. Kenapa? Karena yang punya aturan adalah manusianya. Bhender, Pak, ghi? Nyarè apa neng è dhunnya? Mangkana bu-ibu, mon pèanjhât raddhin, berikan kepada suami tercintanya. Mon pèanjhât soghi, Pak, opènè binèna paghâghâ. Mon pagghun terro raddhin sè binè', cantik itu ada biaya. Dâ' glowing. Ghulâ ma' nyaèn sampè' mangkèn nganyar, Pak. Makè la andi' ana' empa', ghulâ andi' kompoy, pon. Tapè coba pèn nyabis ka buku. Persis na'-kana' SMA kelas 2. Kabâlâ, ta' endâ' polè, biar. Arapa ma' pagghun raddhin? Karena ghulâ open, tidak pernah mempekerjakan berat kepada istri. Karena rèng binè' nèka ta' bhuto ruwet. Mon orèng la èkabin rèng binè', tadâ' tanggung jawab rèng binè' ka' sèttong. Di samping ibadahnya, kapan suami membutuhkan pelayanan, layani. Urusan atana', ngakan, kabbhi bân kalambhi, jaminan kesehatan, tanggung jawab rèng lakè'. Ghulâ ma' nyaèn sampè' mangkèn ta' èpatana'. Ta' pernah tana' ma' nyaèn. 27 taon ghulâ kabin. Maso' ka bungko pas tadâ' nasè' ghulâ. Ta' tana', Dik. Bhunten, Ka', ghulâ capè'. Langsung saya keluar, bungkus nasi, suapin istri. Kalau tidak, pergi ke mobil, nah, ayo naik mobil. Ke mana? Pilih restoran mana yang kamu suka. Gentle berarti rèng lakè' nga' rè. Dâ' remma sè raddhin sè binè', 27 taon akabin, èberri' lop-kolop malolo. Ghulâ kodhu ntoroy. Maronggi, iyâ odi' mon kaodi'. Gobis, terrong. Iyâ, perkembanganna sè binè' ro pas bu kalembun. Ngersèt sakonè' akento' sè binè'. Bâ ma' akento', Lè', gobis marèrè ka' ta' ghenna sakalè. La coba ra opènè sè binè' pamapan. Ghulâ penuh gizi dan vitamin. Yang dimakan itu pasti ada unsur daging-daging gitu loh. Lalapan, malamnya ya es jeruk, jus wortel gitu. Enter-ter bâdâ pa' bulân, amènnya' bughi ka ma' nyaèn. Kasih dana untuk kecantikan. Ketika untuk perawatan tubuh wajah saja itu 1.800.000 dokter pribadi. Lulur bâdân. Bu, masya Allah, ngènyèr, dâ' nè-rennèna sakalè ghâruwa, Pak. Lebur, Pak, cè' lebur sara. Mangkana dâ' iyâ, ra, butuh biaya. Pak, bapak mon terro sè binè' ngènyèr, dâ' iyâ. 4 juta sabulân. Acerrèng sè lakè'. Pas ngoca' ka sè binè', "Nasè' ghuring abuwâ nangka, Lè'." Maksod bân apa? Mon sè binè' aglowing, sè lakè' bhângka, wah, Lè', dâ' sakalè, Lè'. Nyaot sè binè' ka sè lakè', "Iyâ, ta' arapa la, Ka', mon ko' ta' èbâlânjhâ'na glowing, kèng tarèma kèya, yâ, tang pantun, Ka'." "Apa, Lè'?" "Satampang karèna bâri', Ka'." "Maksod bâ'na karèna apang bân ta' kèra èberri' engko' dhâggi' bân?" Kala para' atokara mon nga' rèya. Mon ta' atokara dâ' remma, iyâ mara, Pak, paopen ka sè binè'. Sè binè' dâ' kèya, paraddhin mon bâdâ sè lakè', jangan salah kaprah. Karena terkadang perempuannya yang salah. Adhândhân mon teppa'na bâdâ parlon tatangghâ. Sènga' mè' bâdâ Adela, ada Palapa, pas bâdâ musik, orkes, bâdâ rèng aparlo, baju-baju yang terbaik yang dipakai. Parfum yang ghuy, lipstik yang ghuy. Akhèr sè tao kadhin-raddhinna tatangghâna. Bhender napa bhunten? Tapè sala molè bâdâ sè lakè' è bengkona, baju yang terbaik dilepas. Ini salah kaprah. Daster sè lebuk-debuk rowa sè èangghuy. Iyâ bhender batik kèng la dâ' ghâmbhâr rowa ghi' sa'-paksa'aghi. Iyâ ta' lebur sè lakè' ngabâssaghi. Mon tar kalowar kotang sè ghur-seggher èangghuy. Sala bâdâ sè lakè' kotang sè la komiti'in rowa sa'-paksa'aghi. Sampè' sè lakè' nga'-lèngan, dâ' emma lè' ma' ta' teppa' ka bâddhâna jârèya lè. Ghujur ka bârâ', ghujur ka tèmor. Sampè' sè lakè' awas gempa, gempa tektonik mon satèya arè. Arè kasalahan, sala kaprah nè'-binè' rè. Mon entar kalowar aparfuman, aom-ro'om, tapè sè la tèdung bân sè lakè' parfum, napa? Remason pas sè èangghuy. Ma' padâ iyâ mon bân sè lakè'. Sè lè ghellu' bân sè lakè', "Ya Allah, panas, Lè', panas." Nyaot sè binè', "Cap ellang mon jiyâ, Ka'." Orèng la kalènger ghi' ngoca' cap ellang. Yo, jhâ' ngangghuyan remason. Sampèyan mon tèdung bân sè lakè', paling tidak mon rèk-kerrèk bhâdhân, pakè hand body lotion. Pakè Citra, paling sedikit minyak zaitun. Nya' gas sè tetta' è pordhâ. Tèghâ noro' bân bu-sombuna rowa. Tèghâ rèk pokang abugi ka. Sè lè ghellu', bân sè lakè', "Ya Allah, ma' nga' sè tompaèn pom bensin kolè' satèya." Arè sè dhâng-kadhâng pas sè lakè' mengngè ta' ètemmo, iyâ nga' rowa. Dhâddhi sè binè' parhatèn, "Yu, nèka ghulâ mangkèn. Mon terro andi' ana' cerdas, empèyan parhatèn, malè sè lakè' anapso." Mon sè lakè' anapso, sè binè' padâ anapsona, tiga indikasi anaknya cerdas, dinamis, bhâjheng lakon. Ana' sè cerdas, ollèna sè padâ anapso. Cerdas-cerdas. Mangkana bu-ibu dâ' remma, mana-mana yang kira-kira dicium oleh suami, tolong parfumi, jangan kecewakan suami. Karena rèng lakè' karakternya ndak sama. Karakternya ta' padâ. Bâdâ rèng lakè' sè senneng ka lè'èrra sè binè'. Kok narè sè binè' ciom lè'èr? Berarti empèyan teppa' ka lakè pemburu leher. Terros rengep-nengep ka nyamija ro sè binè'. Lah, dâ' remma carana, iyâ lè'èrra parfumin, yu semprot. Bâdâ rèng lakè' sè ta' endâ' ka lè'èr sakalè, ta' tèng-nyèddhing lè'èr. Nyorsor ka kalèncapna malolo bânnè. Bâgi nga' wong-ghuwâng rowa sè lakè'. Iyâ kalèncapna semprot, yu. Bagi mereka perempuan yang tidak paham karakter, iyâ kabbhi'na semprot, yu. Monteng semprot. Karena rèng lakè' kadhung ngamok ta' jelas è dimma sè dâi bân sè monteng. Èsot-kosot monteng, "Ya Allah, ma' cè' lembona bân, Lè'." Bânnè, Ka', tabâlik kènè' sampèyan, pon. Wah, ya Allah, nyongsang la ghellâ' bân nyongsang sampèyan, pon. Apa kabbhi sè kèra-kèra ciom parfumin, tabu' semprot. Dâ' iyâ, ro? Bâbân tabu', semprot ka parfum. Mè' kennèng ciom. Karena kalau sudah dicium, empèyan tengngèddhâ mon èparfumin, anteng empèyan. Tenang. Makè la tengngèddhâ, empèyan pas sè lakè' dâteng ciom lè'èrra, aromanya apel. Majembhâr lakè', empèyan ghânjhârân, pon. Èpentang kalèncapna pas èciom, ek strawberry. Cè' lè parfum, ibu. Nongngep ka monteng bu nangka. Mana yang tidak suka? Alèkser ka tabu' bu durin. Si. Nongngep bâbân tabu', bu kok kerrèng padâ pa' gitu. Èkaloppaè ta' èparfumin. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi na'-kana' rèya, arèya nèka sè tè-potè nèka wisuda napa ghellâ'? Oh, lepas piseng. Enga' Bing, mangkè bâ'na apèsa dâri na', cè' terros apèsa. Artinya lembaga pendidikan awal tetep Anda ingat. Mungkin pada saat 40 tahun yang akan datang, bâ'na dhâddhi pejabat neng pemerintahan Kota Pamekasan. Ingat lo lembaganya. Siapa, Kiai? Lah, Kiai Malik ini adalah santri dari Nurul Jadid dulu. Saya adalah murid dari gurunya dulu. Mangkana mon bâdâ guru, pas mapan, ngajhâri dengan ikhlas dan kemudian tiba-tiba menjadi tokoh. Uma' dhâddhi kiai, betapa bangganya kiai atau guru yang telah mencetak dirinya menjadi seorang kiai. Kina bhunten. Presiden itu adalah murid dari gurunya. Menteri-menteri semua itu adalah murid dari guru-gurunya. Bisa menjadi menteri dan bisa membuat program untuk bagusnya bangsa dan negara, makè guru dâ' ollè ghânjhârân, Pak. Camat, bupati, semuanya itu adalah murid dari guru-gurunya. Mangkana dhâddhi guru paghâghâ jhughân. Tapè kènga'è kèya, malèng-malèng dan rampok di tahanan itu, itu juga murid dari guru-gurunya. Mangkana jhâ' bân-sroban ngajhâr. Lah, ghulâ yakin bahwa seluruh santri dan lembaga pendidikan di sini akan menelurkan orang-orang yang banyak manfaatnya kepada masyarakat di sini. Karena Keluwel nèka ternama, pon. Luar biasa Keluwel bân Pamekasan nèka. Pon, terakhir, ghulâ langsung molè marèna. Ma' nyaèna molè ghellâ' bân telponan. "Kak, posisi di mana?" Ghulâ ngoca', "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya." Dâ' iyâ, ra. Sabâb mon ta' dâ' iyâ, rè, pas èghighiri sè la molè dhâggi' bân ma' nyaèna. Terros, torè ghulâ bân panjhennengngan adu'a ka Allah, moghâ-moghâ ghuru-ghuru sè ngajhâr lembaga Tarbiyatus Shalihin èparèngè sèttong bhâjheng, èparèngè sehat, lanjhâng omor, èlmona dhâr parèngna barokah. Ana' santrè sè ngajhi neng dinna', moghâ-moghâ èparèngna sabbhâr. Èparèngna sè nomer duwâ', mujahadah, mampu untuk bersaing positif. Malè abâ' nèka pènter, bân menjadi anak yang soleh solehah, salamet odi'na dhunnya kantos ka akhè', èlmona moghâ-moghâ èparèngna barokah. Amin ya rabbal. Ghulâ bân biyân sebagai orang tua, moghâ-moghâ èparèngna ghâmpang rejekkè. Ta' osa sossa, Pa', mon andi' ana' èpasakola. Nèka janjina Pangèran. "Man thalabal ilma takaffalallahu rizqahu." Dhâbuna Kanjeng, sapa orèng sè nyarè èlmo, demi Allah rejekkèna bhâkal ètangghung bân Pangèran. Dhâddhi mon biyân sèttong sa'at pas ana'na sakola, pas rejekkèna serret, ada masalah berarti. Dâ' remma, ana'na tanya'aghi, "Bâdâ apa, Na', ko' ma' serret, Na'? Mè' kèng nakal neng è pondhuk napa? Sè ko' biyasana lancar, ma' sè tènjhâ'." Tanya'aghi ka ana'. Pola bân ta' tao berjamaah, Na'. Sè ko' biyasana ta' dâ'iyâ ma' pas serret. Nah, mon teppa' nga' ghânèka. Semuanya akan ditanggung. Urusan rejekkè, Pa', pastè empèyan andi' pèssè, ta' kèra ta' andi' pèssè. Jhâ' empèyan lahir ta' nyambi ponapa. Empèyan lahir, wallah, tidak membawa uang 1 sen pun. Empèyan lahir tidak membawa kain sehelai pun. Bhender, ghi? Bâdâ orèng lahir langsung asongko'an. Enjâ' mè' pas enga' Spiderman dâ'. Pas karèmatan malolo kalowar. Aro bânnè songko', sèmpa kambun ta' noro' kalowar mangka. Lah, tapè mangkèn empèyan ma' pona kalambhiyân, mangkèn empèyan ma' pona songko'an, mangkèn empèyan ma' pona sarongan, mangkèn empèyan ma' pona andi' sepeda. Coba saya tanya, kapan Anda beli? Tanggal berapa? Hari apa? Empèyan loppa, Bu. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Karena kalau Anda menghitung nikmat Allah, empèyan ta' kèra mampu. Terlalu banyak nikmat yang diberikan Allah. Mangka ta' osa pek-sompek, men. Jâwâ cek-cek odi'. Sè neng è pèrampèr, neng è jeddhing odi'. Po-lempo ghâjâ. Padahal cek-cek ta' ollè du'uman BLT. Ta' ollè du'uman, brot, PKH, ta' ollè. Cè' nyaman, di. Kenapa yakin bahwa yang menghidupkan dirinya adalah Allah? Lah, mon empèyan dâ' remma kèya, mon empèyan ghi' mella' odi', payakin Allah bhâkal nangghung tang rejekkè. Walaupun terus tetap bekerja dan usaha, moghâ-moghâ ghulâ empèyan padâ èridhai sareng Allah. Ala hadzihin niyah, wa ala kulli niyatin shalihah, wa bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. Saka'ènto bisaos dâri kaulâ, korang lebbi nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.